Ahí está la jefa. Echando copa. Ahora voltea para allá con tus amigos. Acá está el capitán Caín. Nieto. Qué bonito está. Oh, está preciosa la tarde. Mira nomás. Allá está Ensenada al fondo. Ah, ok. ¿Perdón? Y por seguridad que se muevan para acá. Ah, más acá. Ok. Ya lo levantado. Ah, órale. Órale, órale. No, sí, pasa como chingo. No, de hecho, había una mesita y me la levantó la marea hace 2 años. ¿En serio? Ah, Y ahorita órale. cuenta que, pues, Eso lo tumbó, ¿verdad? Eso lo todo tumbó. lo tumbó, estaba bien armado. Sí, era lo que les decía, que yo a mí no me ha tocado ver muy alto.